Шкулта ӗҫлекен вӗрентӳҫӗсем те ачасемшӗн ырӑ тӗслӗх. 1994 ҫултанпа акӑлчан чӗлхине вӗрентекен Владимир Глебович Александров пӗлтӗр Ӗпхӳре иртнӗ ҫулталӑк вӗрентӳҫи ӑмӑртура ҫӗнтернӗ. Халӗ вӑл Пушкӑртстан Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентӳҫи. Великий чувашский учитель Яковлев создал улучшенный чувашский алфавит, основанный на кириллице. In 1872, the Chuvash educator нарисована в, своей, в своем собственном культурном наследии и сохранении своего фольклора. Таким образом, была возможность записать все фольклорные стихотворения и песни, которые были в чувашском языке. Еще раз, that This helped in creating a Chuvash intelligentsia who could become in Чӑвашпа пушкӑрт.